dan jangan engkau masgul kemudian daripada sembahyang zuhur itu hingga asar, melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat pada agama, atau menolong akan orang muslim, atau berbuat taat, atau menolong atas yang mubah, seperti berkhidmah kepada fuqaha yang salihin, dan berkhidmah kepada ulama ahli tasawuf, dan berkhidmah kepada guru kita, dan seperti berkhidmah kepada yang lain daripada mereka itu, yaitu segala orang Islam, atau mas'ul engkau dengan membaca Al-Quran, atau mas'ul engkau dengan berusaha mencari belanja yang menolongi dia atas agama. Maka apabila masuk waktu asar, maka sembahyang engkau 4 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu asar. Jadi adab ataupun but kita dalam sehari-hari. Jadi apabila kita akan selesai daripada sembahyang zuhur, yang baik tak pergaduh tu bab but yang nak faedah, melainkan tak pergaduh tu bab but yang memberi faedah. Itu lagi contoh kita tamurno tabut, tamurno ilmu yang memberi manfaat ke agama, ataupun kita tak tolong orang muslim, ataupun kita berbuat taat, atau kita tak tolong tak but yang mubah. Lagi contoh berkhidmat kepada takhadam para urung-urung fuqaha, urung-urung saleh, tak khidmat kepada ulama tasawuf, dan tak khidmat kepada gurai, dan tak khidmat kepada urung-urung Islam, tak bantu sesama Islam, ataupun kita tak bergaduh dengan tak baca Al-Quran, tak bergaduh dengan tak minta belanja yang dapat membantu kita dalam agama. Baik tak duduk tempat-tempat yang kayaknya tak duduk dalam mupat, yang nak faedah. Yang kegiatan ataupun but kita oleh sembilan luhur. Jadi apabila kita tak baca Al-Quran, tak saja minta belanja, tak kerja, jak ulang, jak kudai, minta belanja. Tabang dalam aktivitas dalam luhur tu. Punya dalam luhur tu dia tengok tak ada mukat ke dalam luhur, jak ada mukat. Jadi tak but yang dapat memberi manfaat yang mandung-mandung untuk agama, untuk draw tu sebagai bekal ke akhirat. Maka apabila masuk waktu asar, maka sembahyang engkau 4 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu asar. Jadi apabila kaitan waktu asar, yang tak sembahyang sunat segelam asar per rakaat lain, iaitu sunat muakkad pada ahli tasawuf. Jadi per rakaat segelam asar yang sunat muakkad di sisi ahli tasawuf. Adapun yang segi ahli fiqh yang 2 rakaat hana muakkad kan. Sembahyang segelam asar hana muakkad. Jadi ahli tasawufnya termasuk sunat yang kuatkan sembahyang segelam asar per rakaat. Bahkan sehingga ahli tasawufnya digolongkan sembahyang sunat segelam asar yang sunat muakkad karena sabda Nabi SAW, rahimallahu abdan shalla arba'an qabla al-asri. Artinya memberi rahmat Allah Ta'ala akan hambanya yang sembahyang 4 rakaat dahulu daripada fardu asar. Jadi Allah Ta'ala kesayang kepada hamba, kebetulan rahmat oleh Allah Ta'ala kepada hamba yang sembahyang sunat segelam asar per rakaat. Yang kedalil ahli tasawuf, sehingga per rakaat segelam asar termasuk sunat muakkad. Mia ahli fiqh hana muakkad sembahyang sunat segelam luhur, segelam asar. Yang biasa 2 rakaat apa? Yang pina ada yang tergedi hana merupakan sembahyang sunat kerana tergedi tajak dia kat sembahyang asar kerana hana merupakan sembahyang sunat segelam asar. Hana ada sembahyang dia kapre. Ada mudah dalam tergedi kita yang hana merupakan sembahyang sunat segelam asar, ditajak masjid ke pudang jamaah yang le sembahyang asar. Le sembahyang fardu asar tak bedah dia sembahyang sunat. Hana apa ni? Hana makruh kan. Dia segelam asar. Segelam asar. Sunat segelam asar tak bubut le sembahyang asar hana makruh.
karena wateroi macam yang makruh sunat mutlak. Sembahyang sunat tanpa sebab, yang makruh sembahyang le asar. Salah. Benten nak urus sembahyang le asar susah yang mampu sembahyang. Yang tak buat le. Bayar dah orang dia buat le lagi orang buat. Bayar tu nama urang kalau sembahyang asar kebedah sembahyang tak ada kata protes. Ya, boleh jadi yang sembahyangnya karena hanya merupakan sembahyang qabliyah mana. Kadang-kadang ukur lah sembahyang kadang. Sembahyang tinggal ke kan. Kadang-kadang nak tinggal luhur tu. Kata tu. Ada sembahyang git lah sah. Hah? Ada sembahyang git lah. Okey, tapi kasat apabila hana mengkasat dia untuk tabul sembahyang asar. Menyerta kasat kita yang untuk tabul jatuh lah asalnya hajat. Jika sengaja. Iban sit tinggal dia. Waktu dah sembahyang asar tinggal umur long supaya luhur no hana lumpuh tu. Yang tak sembahyang dia asar. Jadi menyerta qada le asar yang baik nam kasat untuk tabul jatuh qadanya le sembahyang le waktu-waktu yang bermuka oleh Allah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla al-'asri arba'an harramahu Allah 'ala an-nar." Artinya barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada asar, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya atas api neraka. Yang dalilah. Jadi apabila kita dah sembahyang asar, sembahyang sunat segala asar perakaat yang kepaharam tubuh kita oleh Allah Taala daripada api neraka. Jadi yang tak usahakan itu yang berlakukan 2 rakaat datang malam. Dia 3 jam tu. Dia 3 gadang, 3 gadang, 4 gadang. Ada 3 gadang. 3 gadang satu rakaat. Dia 2 gadang salam, dia 3 salam masuk je. Bukan katanya mana? Dia 3 gadang, 3 salam. Kata dia 3 salam. Dia 3 salam, 4 rakaat 3 salam. Ya, benar. Jadi maknanya 3 salam. Dan seyogyanya jangan engkau tinggalkan akan demikian itu supaya dapat engkau rahmat yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang menjalankan yang demikian itu. Jadi yang sepatutnya lagi ni tak tinggal ya. Sembahyang sunat segala asar rakaat. Jadi sama dengan menyinuk kang pakat, sama dengan litiung le azan, yang berlangsung tu kata preh urang karu sembahyang 2 rakaat atau ramak ju preh le tapi. Kang pakat le ni nyo sembahyang sunat rakaat le. Nanti Itu udah sembahyang kat kamar tu. Ini datang ke mesti kamat di antara kamat dengan antara azan dengan kamat 10 minit. 10 minit kasih. Apa tiap sini selesai kamat saya azan jadi po put pa. Memang tak kamat tu po put le asip tu. Yang mana? Jadi dapat hotel lagi kan. Jadi mana hotel lagi kan. Jadi 10 minit dapat hotel. Man timbul terperang apa gadah man fadilah hotel hana mentang awal hotel ni. Mentang awal hotel. Jadi tujuannya supaya kita mendapat rahmat yang didoakan oleh Rasulullah bagi orang yang puput sembahyang. Nantinya. Maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu asar itu maka jangan masgul melainkan dengan seumpama bang dahulu, yakni hendaklah engkau mengerjakan kemudian daripada sembahyang asar itu seperti yang kau kerjakan kemudian daripada zuhur dahulu, seperti menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama atau menolong kebajikan kepada segala manusia ataupun berbuat ibadat yang sunat seperti membaca Quran dan segala aurat atau berusaha kepada sesuatu yang membawa kehidupan di dalam dunia yang menolong kepada akhirat.
Dan seyogyanya jangan engkau sia-siakan segala waktumu itu. Maka apabila kau selesai daripada kena tak kerjakan sembahyang fardu asar, maka oleh kita yang baik tak bergaduh roh buat sesuatu yang namanya faedah, melainkan dengan tabubut but yang dapat memberi faedah lagi yang tabubut oleh sembahyang zuhur no. Ya. Sebagai contoh, kita dah minta ilmu yang memberi manfaat, tak tolong kau, tak bantu manusia, tak berbuat taat, tak berbuat sunat. Sebagai contoh, tak baca Quran, tak baca wirid-wirid, ataupun tak berusaha kita untuk tak berusaha, tak jauh tak jauh untuk mencukupi kebutuhan hidup dan dunia yang dapat menolong kita kepada akhirat dan baik tak sia-siakan wate. Yang biasa dia tubuh hotel. Dia tubuh hotel bahan manfaat kan. Hotel lu kosong. Lu duduk lu dah. Jadi kalau ada kedai kan, lu tubuh hotel. Dan hendaklah engkau tuntut bagi tiap waktumu itu akan bahagian daripada auratmu yang tertentu. Ya. Sekira-kira tiada lalu tiap-tiap wirid yang tertentu pada satu waktu itu kepada lainnya supaya nyata bagimu berkah segala waktumu itu. Jadi dan hendaklah kita tak tuntut tiap-tiap batian itu nak guna wirid. Guna wirid yang tertentu. Ya benar. Yang leluhur pu wirid, biasa pu wirid. Ya, supaya apa namanya? Waktu yang berlalu, waktu yang tak lewati selalu terisi dengan wirid-wiridnya. Ya benar. Supaya watai yang hubi dia Allah Taala kepadanya berkah. Seperti yang hamba sebutkan segala orang itu di dalam risalah yang bernama Urwatul Wusta fi Silsilatil Walil Atqa. Sayyidi Syekh Muhammad Saman. Jadi wirid-wiridnya nak disebut dan nak pegang dalam kitab Urwatul Wusta fi Silsilatil Walil Atqa karangan Sayyidi Syekh Muhammad Saman. Persoalan jika tiada engkau tuntutkan akan yang mereka itu beda dengan anak pelai kitabnya. Anak pelai wirid dia. Terkadang terbuat dan terkadang tiada terbuat. Maka mereka itu tiada nyata berkah waktu itu. Yang kita yang anak pelai ya. Itu dia kesibukannya sehingga anak membawa baca wirid-wiridnya. Atau dia anak pelai beda hari. Karena menyalagian kehidupan kita yo, anak punakan anak taatu wate untuk tawirid yang nyata juga wate yang gubi dia orang taala dia anak berkah. Dan seyogyanya bahawa jangan engkau nyampuan suka pada tiap-tiap waktumu itu melainkan dengan bertambah ilmumu dan amalmu. Dan jangan suka engkau pada tiap-tiap waktu itu dengan bertambah-tambah duniamu dan kekayaanmu serta kurang ilmumu dan amalmu. Jadi itu dalam titik urah yang bersenang dia mutamah ilmu, baik senang dia mutamah dunia. Utama harta, utama kekayaan, di senang-senang tentang ilmu kurang, amal kurang, ya ada faedah. Yang merasa senang titik urang utama ilmu, utama amal. Ya, saya yang kenya hana merasa senang. Senang waktu utama peng tu, karena BLT kat senang tu. Karena bantuannya yang kat senang tu. Waktu hana bantuan kat susah tu. Waktu hana utama ilmu hana susah. Waktu hana utama ilmu, hana utama amal, hana susah tu. Ya, yang kau balik. Jadi sebab tu yang enggak kiban yang senang, merasa senang waktu utama ilmu, utama amal. Dan merasa susah apabila dalam urangnya hana utama ilmu, hana utama amal, merasa susah tu. Jadi baik itu merasa susah waktu hana utama kekayaan dunia, merasa susah tu. Ya, hana agak. Tapi dia merasa susah apabila hana utama ilmu dan
amal. Hana masalah apabila itu hana utama dunia, hana utama kekayaan. Yang penting ilmu dan amal utama. Karena utama dunia yang akan memberati kita watagi hisab di akhirat itu. Utama kehidupan dunia, utama kekayaan, utama pangkat dan jabatan yang akan utama berat hisab untuk di akhirat. Jadi merasa susah apabila hana utama ilmu dan amal. Hana masalah apabila itu hana merupakan dunia, hana merupakan kekayaan. Maka apa faedah hidupmu di dalam maka apa faedah hidupmu di dalam pada bertambah hartamu, padahal umurmu tiap-tiap ketika itu kurang. Jadi itu faedah utama harta, utama kekayaan. Sedangkan umur kita makin kurang. Karena kekayaan dunia itu tatkala engkau mati tiada engkau bawa ke dalam kuburmu. Kan hana faedah dia utama-tama harta, utama-tama kekayaan. Karena kekayaan dunia apabila kita mati hanya menung tinggal dan tiada bersama angkat nikau dalam akhirat. Hana saja tengok di akhirat. Melainkan yang na saja kita yang na pengen ilmumu dan amalmu juga. Jadi yang pengen kita ada ilmu dan amal yang penting. Hingga meninggalkan akan dika oleh anak istrimu dan segala hartamu dan segala taulanmu. Jadi kan sekedar penanjian kekayaan mentang tinggal dalam dunia, melainkan itu anak perumoh dan harta-hartanya dan taulan-taulannya ngengen dia manung tinggal engkau seorang di dalam kubur, tinggal di dalam kubur. Maka ketika itu pada tinggal di dalam kubur tiadalah bersama-sama dengan dikau melainkan ilmumu jua. Jadi yang pengen kita dalam kubur adalah ilmumu dan amalmu juga. Jadi ilmu dan amal itu yang pengen kita dalam kubur. Dan jika ada amalmu itu yang kebajikan, niscaya engkau dapat akan dia kesenangan lagi nikmat dalam kubur. Jadi apabila amal kita dan kebajikannya akan merasa senang dan nikmat dalam kubur. Dan jika ada amalmu itu yang kejahatan, niscaya engkau dapat akan kesusahan lagi siksa yang amat sakit. Jadi apabila amal yang kami dalam dunia dalam kubur adalah kejahatan, yang akan mendapat siksa yang cukup pedih, yang cukup sakit. Seperti firman Allah Ta'ala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yani barang siapa mengerjakan amal kebajikan setimbang semut yang kecil, niscaya melihat ia akan dia di dalam kuburnya dan di dalam akhirat dan dengan kesenangan dan nikmatnya. Dan barang siapa mengerjakan amal kejahatan setimbang semut yang kecil, niscaya melihat ia akan dia di dalam yang demikian itu dengan kesusahan dan siksa yang amat sakit. Yang kedua, jadi apabila kita tak beramal itu, walaupun amal kebaikannya bacut ke dia, setimbang semut yang kecil, yang akan takalan dan akan tak boleh kesenangan dan nikmat. Dan si barang itu dikerjakan kejahatan, amal kejahatan walaupun bedoi pun ataupun setimbang semut yang kecil, yang akan takalan dan akan mendapat kesusahan dan siksa yang cukup pedih. Yang kenyang, jadi coba dia tahu usahakan bet tak sia-siakan waktu. Bet gaduh tengok but jahana faedah ke akhirat. Tak usahakan itu. Jadi tak ubah persepsi ataupun cara kita berfikir supaya kita mendapat kesenangan di dunia dan akhirat. Jadi baik gaduh dia dah minta dunia tanpa tak peduli kehidupan akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah.